Сәлем, кыздар, малайҙар. Һаумыһығыҙ, атай, әсәйҙәр. Өләсәйҙәр, олатайҙар. Һеҙҙе күреүебеҙгә беҙ бик шатбыҙ. Дуҫтар, концертҡа килеп, бик дөрөҫ эшләгәнһегеҙ. Бөгөн һеҙ бөйөк тарихи ваҡиғаның шаһиты буласаҡһығыҙ. Шулай нәҡышлы сәғәттә, нәҡышлы урында беҙ өр-яңы фильм төшөрәбеҙ. Ура, ура, фильм төшөрәбеҙ. Шаштырғыча ҡыҙҙарға ҡуш. Балалар өсөн фильмдарҙы Тамыр 25 йыл буйы төшөрә. Уны бөтә Рәсәй белә. Уларҙы өлкәндәр эшләне бит, ә бөгөн беҙ үҙебеҙ төшөрәбеҙ. Өлкәндәрҙе ҡыҫтырмайбыҙ. Үҙебеҙ баш, үҙебеҙ туш. Үҙебеҙ баш, үҙебеҙ туш. Тиҙерәк башлайыҡ. Беренсе эпизод, беренсе дубль, беренсе кадр. Мотор. Туҡтап тор әле, Мораҙым. Нимә төшөрәгеҙ? Ниндәй фильм? Нимә тураһында? Мәғәнәһе ниҙә? Башта төшөрәйек, аҙаҡ күҙ күрер. Юҡ, Мораҙым, ул әйтәһә тейенгә теймәһә ботаҡҡа тип ҙур эшкә тотонмайҙар. Кәңәш һорайыҡ. Кәңәш һорайыҡ. Кәңәшле йорттар ҡалмаҫ. Өлкәндәрҙе ҡыҫтырмайбыҙ тинегеҙҙә. Кәңәш кенә һорайбыҙ, Азамат. Был өлкәлә уңыш ҡаҙанған, белемле, күренекле кешеләрҙән Тамырҙың дуҫтары күп бит. Иң текәһе Айнур Асҡаров инде беҙҙә. Әйҙәгеҙ унан кәңәш һорайыҡ. Ваҡыты бар ти Айнур Асҡаровтың һеҙҙең менән хәбәр һатып ултырырға. Эше муйындан уның. Тағы яңы фильмға тотонған. Сәләм балалар, сәләм йәш кинематографисттар. Фильм төшөргән ваҡытта иң мөһиме идея булырға тейеш. Әлбиттә, һәр берегеҙҙең ниндәйҙер сценарийһында идея барҙыр бит, әммә ләкин сере шунда, ул идея һеҙҙе беренсенән ҡыҙыҡһындырырға тейеш, икенсенән һеҙ ысын мәғәнәһендә был идея өсөн янып торорға тейешһегеҙ. Үҙегеҙ янһағыҙ, һеҙҙең тамашасығыҙ ҙа янасаҡ был фильмды ҡарап. Шуға күрә уңыштар, башығыҙҙа идеялар күберәк булһын, һәм шул идея менән янып, һеҙ ижад итергә тейешһегеҙ. Шул саҡта ғына һеҙҙең фильмығыҙ яҡшы сығасаҡ. Рәхмәт, Айнур ағай. Тәк, ишеттегеҙме, коллегалар? Тәү сиратта идея кәрәк тине. Идея? Идея. Ҡайҙа һуң ул? Ҡайҙан табырға? Бәлки һатып алырға алыр. Кем генә белһен? Киттек, хәҙер үк эҙләп табайыҡ. Эҙләп табайыҡ. Мин хәзер дә түс түгел, өлкәнәйҙем, эшкиндем. Был йәшемдә мин апай булырға тейешмен дә. Өләсәй ҙә шулай ди, юҡ туғаным булмай бит, тик күңелем төшмәһен.
Бар. Ура! Ура! Идея бар! Камера, мотор, башланык. Туктап тор, Муразым. Тәүдә барыһын да уйлап, план төзер кәрәк. Безнең буласак фильм бик популяр булырга һәм меңләгән тамашасының йөрәген яуларга тиеш. Аңлайһығыҙмы? Меңләгән ал күп буламы? Ни миллион хәтлеме? Эльвинкәйҙең касеттары күкме? Дөрес, Сәлимәкәй. Популярлык буйынса Эл Радикулиакшин бөтә рейтингтарҙы һуға. Уға беренсе клипты Тамыр төшөргән бит. Продюсеры ла теке. Продюсер? Кем була ул? Хайыҫҡан һымаҡ бар дидәле өлгөр продюсер тураһында һөйләйем. Тап Хәйҙәр Вәлиев һәм Данир Ғимаҙиев кеүек. Hayıtqandı kim bilə, sələmin birib kilə. Sələmləkədə haylar, sələmlə mini baydar. Yartı tuqta kuntənkə, tuğu tuqta yegirmə. Hatamalan biznes show, hatqan yerdə şalda show. Aqsaya hay-hat olsa, unğa halt olsa. Olsalardan qıştığa, untınlarga yarıt olsa. Yartı tuqta kuntənkə, tuğu tuqta yegirmə. Hatamalan biznes show, hatqan yerdə şalda show. Yartı tuqta kuntənkə, tuğu tuqta yegirmə. Hatamalan biznes show, hatqan yerdə şalda show. Hayıtqan min hayıtqan, ketələrim hayıtqan. Kəsib yahab alayım, tağın bayıp balayım. Hayıtqandың şıqırığı alıqdan işitilə. Işqı vardır prodüserdir, uңыштың тәмен білә. Шуқтармақтай тауарын, рекламанан башқа да. Илтні қышлық арқағында үлгірдің малы арта. Ярты тұқта контенке, тулы тұқта егілме. Хатамалан бизнес шоу, хатқан ерді шалда шоу. Ярты тұқта контенке, тулы тұқта егілме. Хатамалан бизнес шоу, хатқан ерді шалда шоу. Тамырыбыҙҙа һатып ебәрмәһәләр ярар ине. Кит юҡты, үҙебеҙҙең Тамыр егеттәре лә инде. Хәйҙәр менән Данир, моғайын алдашмаҫтар. Шулай ҙа күҙ ҡолаҡ булырға кәрәк, кәкре ҡайынға теретеп китмәһендәр. Айгөл, бигерәк һин инде. Бер-береңә ышаныр кәрәк. Тәк, идея бар. Продюсерҙар аҡса эҙәргә сығып китте. Артабан нимә? Сәләм, кескәй дуҫтар. Кино төшөргә булдығыҙмы? Бик һәйбәт эш, бик ҡатмарлы эш ул. Улны еңелләштерер өсөн иң тәүҙә эште сценарийҙан башларға кәрәк. Һеҙ ҡағыҙғамы, компьютергамы, бөтә үҙегеҙҙең киноғыҙҙы теркәп ҡуйырға тейешһегеҙ, бөтә диалогтарҙы яҙырға, бөтә геройҙарығыҙ нимә әйтергә тейеш, ҡайҙа барырға тейеш, һәм бөтә әйберҙе теркәп ҡуйһағыҙ, һеҙҙең киноғыҙ мына ошолай килеп сығыр. Рәхмәт, Зөһрә апай. Киләһе аҙым сценарий. Сценарий төплө, икмәткеле булырға тейеш. Бына һинең өсөн был тормошта иң мөһиме нимә? Әсәй, атай, апайым, өләсәйем, олатайым, яҡын кешеләрем. Тимәк, беҙ дөрөҫ юлда. Һәр кем өсөн иң мөһиме ғаилә. Илесендә гел тыныслык булһа, ҡояш йәйһә нурлы ҡулсағың. Туғандарың иҫән-имен булһа, йылы булһа ғаилә усағың. Ожмах кеүек тыуған еребеҙҙә бәхет өсөн
бына шулайрак. Хак булыгыз. Вәт исмаһам кадр. Эй, нимә эшләйегез унда? Азамат агалака сын югалткан шуны эзләйбез. Эй, шуларды. Локация нимә икәнен беләһегезме һуң? Ага, уны кирәк нимәкәй? Локация ул фильм төшерә торган урын. Бик уйлансызлыклы булырга тиеш. Рияз агайның фильмдердагы күпме? Әйтәле куя инде шумрадым. Алло, Рияз агай? При создании фильма очень важным является выбор места съемки. У киношников это называется выбор локации. Бывает натурная съемка, это на природе, в лесу, в огороде, на полянах. Бывает интерьерная съемка, это объекты настоящие, там дома, бани, квартиры, то, что внутри. Бывает еще экстерьерная съемка, это, можно сказать, рядом с домами, рядом с какими-то там беседками, помещениями. Иногда приходится выбирать совершенно необычные интерьеры, экстерьеры, натурные объекты. Очень сложно снимать в пещерах. Но еще сложнее снимать под водой, в пещерах и под водой, где совершенно другие условия, где трудно работать с дайверским оборудованием и где надо специально готовить для этого камеру. Но подводное погружение того стоит. Увидеть этот фантастический мир глазами оператора подводных съемок, я вам рекомендую. Вәт исмаһам кадр. Ого, классында өсөн төшереп була икән. Хәзерге технологияларның барыһы ла мөмкин. Осталыгың, белемең генә итһен. Солкан каканын карап шыма толымым тарап, сізді селбәрі ханап, тик ултырам аптырап, Хавасы башчағы қыды, хылау қыд мен хау-халау, бірді еңел үштігелу, гүлгілән халау болау, бірді еңел үштігелу, гүлгілән халау болау. Түңәрәкәй күлінден титәрі талсығық, онан әрінезер бір ей қарайым талсығым, Хавасы башчағы қыды, хылау қыд мен хау-халау, бірді еңел үштігелу, гүлгілән халау болау, бірді еңел үштігелу, гүлгілән халау болау. Астында тып-тыныш юқыды көк қорқыныс, әменің шашқым келә, көктәргә ашқым келә, Хавасы башчағы қыды, хылау қыд мен хау-халау, бірді еңел үштігелу, гүлгілән халау болау, бірді еңел үштігелу, гүлгілән халау болау. Хавасы башчағы қыды, хылау қыд мен хау-халау, бірді еңел үштігелу, гүлгілән халау болау, бірді еңел үштігелу, гүлгілән халау болау. Төшерә башлайбызмы бүген юкмы? Кул талды. Оператор ише еңелдән түгел, Морадым. Куеп тор камераңды. Безнең белән бәйләнешкә иң текә телевизион оператор Уралгы Таулин сыга хәзер. Урал агай, без сезне тыңлайбыз. Оператор прежде всего должен быть с фантазией, я считаю. У него должна быть фантазия здесь, а главное вот здесь. Вот. Он должен уметь кадровать. Когда нас учили кадровать, когда не было фотоаппаратов, ну сейчас фотоаппарат есть у всех, даже вот на таких вот мобильных телефонах, ну а когда в моем детстве этого ничего не было. Мы вырезали из коробок вот
рамки, и через рамки, через из спичечных коробок искали кадр. Оператор все время должен тренироваться. Если ты перестаешь снимать, ты перестаешь быть оператором. Век живи, век учись. Проснувшись, берите фотоаппарат в руки, снимайте, засыпайте под мышкой с фотоаппаратом. Рәхмәт, Урал ағай. Ватисмам һөнәр әллә оператор булып китергә? Белгән килһә, Урал ағай Шүлгән таш фильмы өсөн ТЭФИ премияһына лайык булды. Беләм бу фильмды. Ватундасмам сценарий, идея, локация. Маладис, Морадым. Инде һүҙҙәр ятып алғанһың. Һине хәҙерҙән үк институтҡа уҡырға алып була. Укытырга тиң, София апай. Телтейдермә һин донъяға, донъя тәбиғәт төтлө. Көһө саҡтала көйлө, бул көсө саҡтала көслө. Телтейдермә һин донъяға, донъя тәбиғәт төтлө. Көһө саҡтала көйлө, бул көсө саҡтала көслө. Телтейдермә һин донъяға, донъя бит сабай төтлө. Ул көлгәндә көлә бер, һин илағанда бул хисле. Телтейдермә һин донъяға, донъя бит сабай төтлө. Ул көлгәндә көлә бер, һин илағанда бул хисле. Телтейдермә һин донъяға, донъя тәбиғәт төтлө. Көһө саҡтала көлө, бул көсө саҡтала көслө. Телтейдермә һин донъяға, донъя тәбиғәт төтлө. Көһө саҡтала көлө, бул көсө саҡтала көслө. Телтейдермә һин донъяға, донъя бит сабай төтлө. Сабай төтлө. Ул көлгәндә көлә бер, һин илағанда бул хисле. Телтейдермә һин донъяға, донъя бит сабай төтлө. Сабай төтлө. Ул көлгәндә көлә бер, һин илағанда бул хисле. Благодарим всех, кто помог в организации нашего праздника. Спасибо Стерлитамакскому хлебокомбинату «Стерх» и лично генеральному директору Юлии Николаевне Герасимовой за вкусные угощения. Большое спасибо научно-производственной фирме «Румикс» и лично директору Минзале Валиулловне Фазлиевдиновой за прекрасные подарки. Спасибо Ривкату Закиевичу Мавлиярову, директору магазина «София», за прекрасную одежду ведущим. Спасибо коллективу Государственного концертного зала «Башкортостан» и лично директору Алмасу Расиховичу Саитову. Бала күңелен, безнең күңелде үстергәнегез өсөн зур рәхмәт һеҙгә. Вәтисмаһам кадр. Тамырда төшөрөлгән фильм әкиәттәрҙе бер ҡасанда ҡарап туя алмайым. Һин генә түгел, барыбыҙ ҙа шулай. Сөнки уларҙа күңел йылыһы, тарих, халыҡсанлык. Бер олоно, бер кесене тыңла. Скайп аша беҙгә Альбина инәй ишек ҡаға. Кәңәштәренә ҡолаҡ һалмай булмай. Ого, Альбина инәй скайпта. Һаумыһығыҙ, балаҡайҙар. Интернет булғас хәҙер рәхәт. Һеҙҙең кино төшөргәнегеҙҙе мин күреп, белеп ултырам. Минең дә һеҙгә бер кәңәшем бар. Кино төшөргәндә милли рухты, кейемдәрҙе, ғөрөф-ғәҙәттәребеҙҙе онотмағыҙ. Уларҙы күрһәтһәгеҙ, һеҙ үҙегеҙҙе күтәрерһегеҙ һәм беҙҙең халыҡтың йолаларын да күрһәтерһегеҙ. Киноғыҙ ҙа бик уңышлы булыр, Алла бирһә. Ҙур рәхмәт, Альбина инәй. Күрҙегеҙме, дуҫтар? Тамырҙың өләсәйҙәре лә заман менән бергә атлай.
Тамырдың Альбина Ләсәй төп роль уйнаган Кәкүксәйе фильмы әллә күпме фестивальләрдә еңү яланы. Кәкүксәйн дусларыбыз да үтһен Ләйсән Мазитова Тамыр ансамбле кызлары менән. Мин тайдым, егетләргә күксәй ярамай. Ухап киттем. Самира сценарий әзерме? Сәлимә утыргыз кайда? Уф, арыттырды. Моразым, нишлә болай әрләнеп киттең ул? Мин бит ассистент, демәк мине тыңларга тиешсегез. Шулай менә, асәләлдәктә төшкәндә бөтәбездә режиссерды тыңланык. Режиссер түгел, ассистент бөтә өчен җаваплы. Нимә хут көрәштерәһегез тагы? Моразым, мин ассистент тыңлагыз мине ди. Мине тыңламастар инде булар. Я ярай, хут көрәштермәгез. Бәйләнештә Хөрмәтулла Үтәшев иде. Ул хәзер һезгә съемка вакытында кем хуҗа икәнен аңлатып бирер. Дөрес әйтәһегез, егетләр һәм кызлар, иҗади проектта иң төп кеше әлбәттә ул режиссер. Режиссер төп фикерде әйтә һәм костюм тегүсе, ут яктыртусы һәммәһе тик режиссерның җитәкчелегендә эш итә. Режиссер ниндәй була дигән сорауга мин һезгә җавап бирәм. Ул талапсан, укымышлы, башка проектларда, спектакльләрдә, киноларда карап берергә һәм дөньяда ниндәй яңа үзгәрешләр барлыгын һәммәһендә белеп барырга тиеш. Шуңа күрә, әгәр дә режиссер булырга теләсәгез, әлбәттә барыгы һезнең кулда. Укыгыз һәм тырышыгыз. Рәхмәт, Хөрмәтулла агай. Күрсәш. Улар бугыз мин риза түгел. Мин синтезда катнашмайм. Кәрәген хукар бертин. Самира, егетләргә улай катып бәрелмәйдер. Ярый, хәзер көйләп сөйләп ебәрерме мин аны? Ә сәхнәлә Башкортстанга беренче алтын арфия алып кайткан ТЭФИ премия лауреаты Каралай фильм әкиятеннән Ер. Шулай, каты
Әлләһин шәфкатһеҙ елинде Ниңә иҙҙе күңел гөлөмдө Әлләһин шәфкатһеҙ елинде Ҡоралайым, минең ҡоралайым Һинһеҙ нисек ҡайҙан йыралайым Ҡоралайым, минең ҡоралайым Һинһеҙ нисек ҡайҙан йыралайым Ҡайҙа дауа яңы яраға Йылға түгел гүйә яраға Ҡайҙа дауа яңы яраға Йылға түгел гүйә яраға Ҡоралайым, минең ҡоралайым Һинһеҙ нисек ҡайҙан йыралайым Ҡоралайым, минең ҡоралайым Һинһеҙ нисек ҡайҙан йыралайым Ҡайҙа дауа яңы яраға Йылға түгел гүйә яраға Ҡайҙа дауа яңы яраға Йылға түгел гүйә яраға Шунан кем режиссер була? Мин дә режиссер булым килә. Әйдә икәү булабыз, бит әһәрәттәр. Уй, ялҡытығыҙ мине. Тамырҙың атҡаҙанған алып барыусын тыңлабаһағыҙ, ана, Карусель каналынан Сергей Друзьяка ҡолаҡ һалығыҙ. Стоп, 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 стойте! Остановитесь. Друзья мои, прошу вас, не надо спорить. В съемочной группе важен каждый человек. В отдельности и все вместе. Мурадым, запомни, только командный дух творит чудеса. Друзья мои, помните, что вы одна большая творческая семья, объединенная целью достучаться до сердец зрителей. Творческая семья, готовая к приключениям, готовая снимать кино. Ни пуха, ни пера. Все получится. Удачи! Хатта Мәскәүдә лә без фильм төшөргәнде белеп торалар. Мәскәүдә генә түгел, ана Европалағы сәяхәтен ташлап, зур сумаданын һөйрәп, Руслан Шпаршатов кайтып төшкән. Над нами солнце светит, не жизнь, а благодать. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять. А нам говорят, что катят корочки-потянузы. А я говорю вам, хватит! Устал я от этой обузы. Па-па-ба-ба-ба-парам. Корочки-потянузы. Па-па-ба-ба-ба-парам. Устал я от этой обузы. Па-па-пара-па-парам. Корочки-потянузы. Па-па-пара-па-парам. Устал я от этой обузы. Слова упрямо эти я буду повторять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять. А нам говорят, что Волга впадает в Каспийское море. А я говорю, что долго не выдержу этого горя. Па-па-пара-па-парам. Впадает в Каспийское море. Па-па-пара-па-парам. Не выдержу этого горя. Чтоб стать, говорят, человеком,
Шагать надо в ногу с веком, а мы не хотим шагать. Нам хочется гулять. Азамат, һин тауқыраштан ғашиқ булуға ышанаһыңмы? София, я сиңа шулай тәэсир итәме? Алдан ук әйтеп куям, миндә әле кызлар кайһыһы юк. Фильм төшерергә кәрәк. Кәрәгең бар ине. Безнең фильмда ла мөхәббәт темаһы булырга тиеш димәксемен. Мөхәббәт ул мәңгелек тема. Был хакта минең яраткан актрисам Рушана Бабичтан һорайык. Ул әллә күпме кинола төшкән. Театрда ла уйнай, Тамыр әкиятләрендә лә катнаша. Фильмдардың һәр береһендә мөхәббәт темаһы бар. Атайыңды, әсәйеңде ярату. Туган ереңә, халкыңа мөхәббәт. Ярату хисе был дөньяла иң кадерле хис. Уңыштар һеҙгә, балалар. Рәхмәт, Рушан апай. Мин дә шул хакта тылҡыйым да һиңә. Ә һин Софияға яҙ тәэҫир итәм. Белгән килһә, Тамырҙың тәүге текә фильмдарының береһе Шихан дәрсерендәге һөйөү йыры хитҡа әйләнгән. Һөйөүемдә күккә сәйдем, яндыҙ булып янды. Йондоҙ нуры күңелемә наҙың булып тамды. Упҡындарҙан йылып алды кисер дигән һүҙең. Ошо һүҙең өсөн миңә бирелгәндер түҙем. Упҡындарҙан йылып алды кисер дигән һүҙең. Ошо һүҙең Упҡындарҙан йылып алды кисер дигән һүҙең. Ошо һүҙең өсөн миңә бирелгәндер түҙем. Упҡындарҙан йылып алды кисер дигән һүҙең. Ошо һүҙең өсөн миңә бирелгәндер түҙем. Ошо һүҙең Сценарий бар, идея шәп, тема, урын, бөтәһе лә табылды. Тик нимәлер етмәй кеүек. Ой, тағы ла нимә етмәй? Ете медиа студия етәксеһе Батыр Ғай Ғалимовты тыңлайыҡ. Сәләм. Әгәр һеҙ видео төшөрәһегеҙ икән, ул видеола фишка булырға тейеш, үҙенсәлек. Тамашасы ошо видеоны ҡарап үткәндән һуң «Вау!» тип әйтергә тейеш. Тамашасы һеҙҙең клипты, фильмды ҡарай икән, бер моментта, кульминация ваҡытында ул шаҡ-ҡатырлыҡ китеп аптырырға тейеш. Әгәр ундай фишкалар һеҙҙә күберәк булһа, проекттығыҙ бына менән тигән була. Фишка тине юмор баштар. Киттек миңә, миндә фишкалар күп ул.
бүләктәр бирде. Бында шатлыклы байрамдар тик безнең туган илдә. Бында шатлыклы байрамдар тик безнең туган илдә. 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 Шыршы купшы киенгән, безгә кунакка килгән. Әйләнәбез тирәләп, йырлашабыз бергәләп. Әйләнәбез тирәләп, йырлашабыз бергәләп. Фильм төшерү үзенчәлекләрен белеп беттек. Рольләргә актерлар хәйләп алабыз да башлайбыз. Ничегрәк итеп һайлыйлар икән уларда? Әйдә тизләп фильм әкиятләре куйган Тамыр режиссеры Ләйсән апай Солтанғолованан һорайык. Сәлам достар! Ысынлап та, фильмда рольдәргә актердар һайлау бик катмарлы. Бигрәк тә бәләкәй балалар белән кадрда эшләүсе, олы, өлкән актерларны дөрес һайлау мөһим. Чөнки бәләкәй актер менән олы актер арасында бер-береңә ышаныс тууырга тиеш, бер-береңне тою, гармония булырга тиеш. Мин төшергән бөтә әкиятләрдә лә Карьондыз булһынмы ул, Тылсымлы койрык, Кәкүк сәйе, я Колын кайдала, бәләкәй актердар үз эшен еренә еткереп, рольдәрен хатта арттырып башкарды дип әйтер инем. Иң һуңгы төшергән Умырзая фильмында ла шулай ук. Уңыштар һеҙгә. Рәхмәт, Ләйсән апай. Әйдә, Умырзая фильмынан йыр тәҡдим итәйек дуҫтарыбыҙға. Диванам мин, дивана, дөнья менән йыуанам. Дөнья минең үҙ өйөм, дөнья моңо үҙ көйөм. Үҙем нисек теләйем, ерҙә шулай йәшәйем. Бер кемгә юҡ зыяным, мин тик умырзаямын. Үҙем нисек теләйем, ерҙә шулай йәшәйем. Бер кемгә юҡ зыяным, мин тик умырзаямын. Һәр терегә һөйөнәм, тик үлемгә көйөнәм. Ә хәҙергә ҡыуанам, диванам мин, дивана. Үҙем нисек теләйем, ерҙә шулай йәшәйем. Бер кемгә юҡ зыяным, мин тик умырзаямын. Үҙем нисек теләйем, ерҙә шулай йәшәйем. Бер кемгә юҡ зыяным, мин тик умырзаямын. Үҙем нисек теләйем, ерҙә шулай йәшәйем. Бер кемгә юҡ зыяным, мин тик умырзаямын. Үҙем нисек теләйем, ерҙә шулай йәшәйем. Бер кемгә юҡ зыяным, мин тик умырзаямын.
Дуслар, без бүген бик күп нәмәләр белдек. Безнең Тамыр телеканалын бөтә Рәсәйгә танытқан фильмдарға ла байкаяһанык. Фильмдарда халык мәдәнияте, телебез, халык тарихы. Без Тамырда канат ныгытып, артабан укып, халкыбызның күңел дөньяһын, ынтылышын, казанышын тарихка теркәрбез. Ардаклы башкорт режиссерлары Амир Абдразаков, Малик Яхшимбәтов, Әнвәр Нурмөхәмәтовтарның эшен дәвам иттербез. Әле ең хәлганы эшләп йөргән режиссерлар Булат Ясубов, Айсавак Имағолов, Флүзә Фәрхшәтова, Гөлназ Галимуллина һәм бүген безнең булган профессионаллардан өйрәнербез. Без төшергән фильмдарны карап, тамашачылар "Вәт исмаһам кадр" дип шатлатыр әле. Вәт исмаһам кадр. Тамыр кадрлары. Эй, кызлар һәм малайлар, бер үк синдә калмагыз. Тамыр күрһәтә тамыр, кыланып һәм карагыз. Тамыр, тамыр, күрһәтә тамыр, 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 карагыз тамыр, тамыр. Бәләкәс әүрәтә, дөньяның гәүләтә, иләү кеүек эш килә, сәрәкият дәүләте. Тамыр, тамыр, күрһәтә тамыр, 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 карагыз тамыр, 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 күрһәтә тамыр, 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 карагыз тамыр, тамыр. Оператор, режиссер, рәсемдә көйер яныр. Вәт исмаһам кадр дип, халык хайран калыр. Тамыр, тамыр, күрһәтә тамыр, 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 карагыз тамыр, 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 күрһәтә тамыр, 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 карагыз тамыр, тамыр. Мия Тамыр каналында оқшай программалар, Шәпәрва, Сулпылар. Мин бүгенге концертты қарайым деп Баймак районының Билал ауылынан келіп еттім. Мына инде 4-нче ел рәттән балаларымды ошо Тамыр каналының концертына алып киләм. Без чупа-чуз узамык. Тамыр концерттан бер елда ла калдырмайбыз. Кызларыбыз менән елда киләбез. Әсәһе менән атаһы эштән һорап китә алмагас, yeğenimde куанып, шатланып алып килдем. Кастингта үткәйнем. Анда һөйләмде ятлап һөйләргә кирәк ине. Балалар безнең күләгәбез бит ул безнең. Отражение безнең тормышта. Өйдә нимә күрәләр, шуны күрһәтәләр. Атаң әсәң балаларга ягымлы булһа, игътибарлы булһа, балаларын үзләренең тиңе итеп һөйләшә, менә гадел, үзеңдә аңлаган шәхестәр тәрбияләп була гаиләләр. Дуслар, кәефтәр шәпме? Тәнәфес вакытында кастингта ла катнашып өлгердегез, шулаймы? Кастинг һөҙөмтәләрен байрам аҙағында ҙур экранда күрербеҙ. Әле ҡорау, монтаж бара. Йондоҙҙар күпәйер инде хәҙер. Мине бүтән саҡырып тормаҫтар. Тамыр сәхнәһенә бөтәһенә лә урын етә, Мораҙым. Беҙгә лә, дуҫтарыбыҙға ла.
Кемдер матыр булганга, сыктым бөгүн кырдарга, кырда эшим булганга, бүтләтә умтылганга. Гөлләргә, гөлләргә, бетә эшим өлгерде, бетә эшим өлгерде. Кемдер матыр булганга, гөлләргә, гөлләргә, бетә эшим өлгерде, бетә эшим өлгерде. Кемдер матыр булганга. Бейіп алдым түптәтіп, қояш қара яратып, осып келдім зәңгәр көкті иңләп уйлатып. Гүлләргә, гүлләргә, бөтә эшем өлгерде, бөтә эшем өлгерде. Кемдер матур булганга, гүлләргә, гүлләргә, бөтә эшем өлгерде, бөтә эшем өлгерде. Кемдер матур булганга. Кемдер матур булганга, сыктым бөгүн кырдарга, матур күндү һәм үземде мактай йырларга. Гүлләргә, гүлләргә, бөтә эшем өлгерде, бөтә эшем өлгерде. Кемдер матур булганга, гүлләргә, гүлләргә, бөтә эшем өлгерде, бөтә эшем өлгерде. Кемдер матур булганга, бөтә эшем өлгерде, кемдер матур булганга. Ауылда һағындыр, беҙен инде ҡолонда үҫкәндер инде. Аттан ҡурҡмайыңмы һуң? Юҡсы, быйыл Алтай һыбай йөрөргә өйрәтә тине. Вәт. Сая башҡорт ҡыҙҙары ошолай була инде. Yili yerenim yegetende yetkere yili yetmez yerige. Yalanda tuğul yavbala veli kovulduk birige. Oy, mengen atımı un kanatımı hin batır yeget kürke. Ay kinen hemen yilde yilgene batır yeget il kürke.
балалар мәслихатка менгәндә, на дип фыскыра. Уға баласаға йырышлай тәфһир итә. Йырлай башлауның бәпәйгә әйләнәләп куя. Мин тағы баласаға урамдар буйлап сабам. Ниләр генә эшләһәм дә бар ердә уен табам. Әйдә инде кушыл миңа, мин инде үстем тимә. Баласаға һәрберенең барыбер кайтты килә. Ялан аяк йөгереп, яланда футбол тибеп, арыл-талыл белмәй сабан агас атымны егеп. Әйдә инде кушыл миңа, мин инде үттем тимә. Баласаға һәр кешенең тагы бер кайтты килә. Минең баласағым, кайтырмын һиңә тагы, һиңә кунакка килермен берәй уңайын табып. Әйдә инде кушыл миңа, мин инде үттем тимә. Баласаға һәр кешенең тагы бер кайтты килә. Әйдә инде кушыл миңа, мин инде үттем тимә. Баласаға һәр кешенең тагы бер кайтты килә. Мин киләсәктә Райгас хирург булгым килә. Мин хирург булгым килә. Мин Райгас мәктәп директоры булам. Мин киләсәктә Гайсар агай һымак бик билдәле ярсы булгым килә. Инженер булырга теләм. Мин үскәч врач булам. Мин киләсәктә ярсы курайсы булырга теләйм һәм күп концертларда катнашам. Мин үскәч туган илемә файдалы кеше булырга хыялланам. Шуны оныттым. Әйдә әле бергәлә, толымдарға үрәйек сәскәләр. Йондыҙҙарҙы алайыҡ та, һырғайтып тағайыҡ. Алда гөл донъялары, алда гөл буяңһының, алда гөл булыр барыһы ла. Сабыр итһәң саҡына.
бит һәм сақына. паспорт алғансыға теке ұлатып қоябын тамыр каналы. Бұталар тапшырулар ма өткіріп, мына шу баланың рухи яқтан өкешіне нық тәсір етке, мына ұшы тапшырулар, ұшы каналға шпәкәрлік ете айтерді мен. Мына әлбетте біз бәлге сияқты ондай нәмелер болмай тұрған шуға мөгірдің балаларымды мына шыларды қарап өсуіне, мына ұшы саралар мұхытында өсуіне бек қуанам. Бұнда балалар өздерін шул қадар еркін тұталар, рахатланып йөрүйләр, җикерәләр, кычкыралар, шаулайлар. Уларга берәү шым, ташаулама дип әйтүсек, менә шуның менән ошо байрам балаларга, әсәдәргә куаныш. Баласактың утравына килегез безгә дустар, сәпәкәйле уйнаганда тоташы елы
Акай, был күкүгрәнен ишеттеңме? Әллә исләмәйм. Ниңә һорайһың? Чөнки беренче тапкыр күкүгрәгәндә ергә ятып аунаһаң, ярең уңышлы буласың. Кызыкнамыш икән. Дөрес тә. Ә мин ләсән ямгыр астында ялан баш йөрәһәң, сәсең оҙон булып үсә тигәнде ишеткәнем бар. Уй тамсытам баштан, мин касайым әле. Нишләп? Егетләргә оҙон сач килешмәй, ләсән ямгыр башына хәҙер. Ишеттеңме? Быйыл Сулпылар бәйгеһе бик кызыу башланган. Был бәйгелә катнашу балалардан гына түгел, кайбер өлкән йырчыларның да хыялы икән. Үткән елда Рөстәм Гызатуллин, Марсель Котоев, Гөлдәр Ишкуатова, Гасар Миңлеголовка Сулпыларда катнашу бәхете тигәне хәтер куангандар ти. Әйе, бына Гайсар агай Миңлеголов бүген дә безнең менән. Баласақта тидүтә килә, ә унан һуң яш ҡалаһы килә. Ваҡыт шулай үҙ ҡәҙерен белә. Ашыҡмай ул ашыҡтырған саҡта, етмәй ҡала бик күп осраҡта. Минут һанап ваҡыт һора хаҡта. Баласақтан еңәлер, ваҡыттар үтмәй, үҫеп еткәс бер кемгә. Буш ваҡыт етмәй, йәш ғүмерҙәрҙә бик тиҙ үтә лә китә, ә офоҡта һәр көндө һалҡын көҙ көтә. Ваҡыт тиҙ үтә, ваҡыт тиҙ үтә, ваҡыт тиҙ үтә, ваҡыт тиҙ үтә. Көндәр үтә кинәт иткән елдәй, күңел генә ниҙер көтә эҙләй. Ғүмерҙең дә үткәндәрен һиҙмәй. Барына ла өлгөрөргә кәрәк, шуға күрә йүгерәбеҙ тимәк. Ашығыуҙан ярһып тибә йөрәк.
вакыттар үтмәй, үтеп еткәс беркемгә. Буш вакыт етмәй, яшь гомердә бик тиз үтәлә китә, офыкта һәр көндә халкын көтә, вакыт тиз үтә. Вакыт тиз үтә. Вакыт тиз үтә. Вакыт тиз үтә. Балаларды рухлы итеп тәрбияләр өчен уларга иң беренче мөхит булдырырга кирәк. Һәм безнең Тамырның ошо зур байрамы, елына бер тапкырына үткәрелә торган байрамы, менә башкалабызның иң матур залында, шунда бик югары кимәлдә үткән байрам, һәр баланың күңелендә менә ошо башкорт мөхите менә ошондай булырга тиеш дигәнде калдыралар мөгаен. Һәм бүген залдагы балалар балалар өчен төшерелгән башкорт әкиятләрендә каранылар. Ушул әкиятләрдәге йырдарды тыңланылар. Һәм тагы бик матур сыгыштарды күрделәр, файла уйнаялар. Менә ошо улай инде безнең рухи мөхит. Дуслар, иң яуаплы мәл етте. Шульганташ 2 фильмына кастинг һөҗүмчеләрен һезнең хөкемгә сыгарабыз. Ул хәтлем куркытмайык әле. Достар, һезнең ихлас, һәләтле икәнегезне быга тиклемдә белә инек. Ә бүген һездән калдырдык. Һезнең арала кыйып куйган артистлар муендан, Мурадым эшен калудан дөрес курка. Ярты сәгать эчендә корап, монтажлап бетерерлек түгел. Тик без нык тырыштык. Бүген без Шульганташ 2 фильм әкиятенә кастинг үткәрдек. Кастинг үткән ергә юл тотам. Уф! Продюсер юлыңгай әйтеп китергә кушты. Бүген Тамыр байрамында бөтәһе 730 туга чупа-чупс сурылган, 994 стәр тәмлекәсе юк ителгән, 550 шар өрелгән, 470 флаг күтәрелгән, 315 бүләк отылган. Бөтте шикелле әлегә. Кастинг үткән ергә сак барып еттем. Шулай итеп, Шульганташ 2 фильм әкиятенә кастинг. Кисәрткә, кас! Аха, курктыңмы? Алата һинче пүзелеп тора. Мия куркактардан нагырак яраталар икән. Мин куркак түгел. Мин куркак түгел. Вәт исмаһам кадыр. Ә һин кем? Безнең малайдарга охшамаганһың. Юаш кынаһың. Әллә юеш кенәһең микән? Авызыңа һуртланыңмы әллә? Авызыңа һыу урталаныңмы әллә? Авызыңа һыу урталаныңмы әллә? Вәт исмаһам кадыр. Нәмә кәрәк һеҙгә минән? Минең еппедерлектә хәлем юк. Алыра кунак килгән. Минең еппедерлектә хәлем юк. Ауларга кунак килгән. Вәт исмаһам кадыр. Көлмә, көлкең яңырыр. Мин белештем, торна дигән кош. Көлмә, көлкең яңырыр. Мин белештем, торна дигән кош. Ташбулаттың әкияте ысын булып сықты бит, әй? Ташбулаттың әкияте ысын булып сықты. Ташбулаттың әкияте ысын булып сықты. Вәт исмаһам кадыр. Ысын, яхшы әкият ысынга якын була. Ысын итеп эшләргә безнең кебек шәп артистлар кирәк. Тагы бәләкәс кенә бала күңелен әүләргә олы йөрәкле, түземле, һәләтле өлкәннәр кирәк. Тамырдагы кебек. Бәлки без очрашырбыз әле.
Ырлай бейі, саяра күлі, байрамдың атағыналы кілібеттік. Тәмленәмә күп булмай шул. Достар, бүгін біз һеҙҙең менән Тамырдың алтын фондына һаҡланған фильмдарҙы байҡаныҡ. Моғайын, һеҙ ҡәҙерле тамашасылар, вәт исмаһам кадр тип тел шартлатып ултырғанһығыҙҙыр. Ә ҡайһы берәүҙәр нәҡ бүгін телевидение өлкәһенә беренсе аҙымдар эшләне. Һәм бер нисә йылдан һеҙҙең хаҡта вәт исмаһам кадр, Тамырҙың кадрҙары тип әйтерҙәр. Ҡыйыу булығыҙ. Оялып тормағыҙ. Хыялығыҙға тоғро булығыҙ. Тамыр менән бергә атлағандар һәр саҡ маҡсатына ирешер. Бынамын тигән кадр булыр. Вәт исмаһам кадр. Сабый саҡтан күкрәгемә тамыр йәйгән ергенәм. Һулыш биргән, тормош биргән әсәкәй